Nyias ntaiv ntev zoo no na. Wb nyem nqe saum txheej tsib los tab sis mas nyem cas tsis nce li. Tam sim no zoo no, lub loj lub me. Tib lub loj xwb tsis muaj lub me. Ces wb tua lub me ces tsis me tsis nce, nce lub loj. Ib mam nce lub loj. Niag tib zem ntawd tsis nqau los ces koj rov qab muab qheb, ces koj muab applier, koj rov qab applier ob peb teg no ces nws nce na. Twb ua ntev los li no, kuv yog nyob hauv ces twb npaj mas nce. Nyem saud tsis mus li thiab ces koj rov qab muab nyem kom qheb, ces koj rov qab muab nyem, rov qab muab nyem, koj muab niag tib zem ntawd nyem peb teg tas ces nws nce lawm na. Nws twb ua ntev los. Qhov no ces kuv twb, no sab kuv twb peb yuav hais, peb yuav Ci nqaij no rau nej lub mas. Noj nyoos, noj nqaij nyoos koj no. Kuv mas kuv tau ib kuag vauv cov deb mas ib xyoos Dab, mov yog mov tsis has thiab yom. Mov daj, mov daj. Koj niam na. Nej yuav kaum hnab ntawd. Koj npau noj cov no xwb tsis noj tus dawb, tab sis hais tias ntshai noj tus dawb, ces noj cov no xwb. Kuv thiaj hais tias noj cov no ces tav mus yuav kiag nram ua nram Ka Maj xwb. Koj sawv daws tsis tau thaum tuaj ces yog yuav plaub tsib hnab yus ncaj qha mus yuav yus xwb na. Kuv ntawm zoo puab lawv sab tod li ntawd, yog noj tom lawv qhov chaw lawv zom zom li na. Lawv lub chaw lawv xim kiag na, no kuv yog lub ntawd. Lub ntawd mas no mas tej zaum tsis yog qhov ntawd tiam sis mas yeej yog lawv lub company ntawd. Lawv ua na, no lawv ces muab kib no, Peb mus txog Nplog teb lawv mus peb tsis qab noj na. Tsis qab noj, tsis muaj qhov noj tsis yog tias peb tsis muaj qhov noj. Yus ib hnab peb caug. Kuv tus txiv nws yog Hmoob Kaum ub ces nws tseem noj nws tsis pom. Nws no nws noj mov tab sis mas noj tshiab ces cov ci siav. Cov kuv muab rau muab ci, muab ci cov no na. Ci cov no, cov no. Koj tev lub qhov yaj ywm, koj tev lub qhov yaj ywm, ci kom nws muag muag kiag txoj rau mas noj qab. Koj tev lub qhov yaj ywm, yaj yaj, koj twb tsis muab ntsev los thiab, noj mas noj ntsev mas. Zoo li tam sim no koj mus txog saum twg los tau li no, lawv tsis muaj cai cem koj li os. Koj mus lig zog li tias los lawv tsis cem koj li os. Koj yog tus laus tshaj thiab koj ua lwm tes hauv ces lawv tsis cem koj. Tev qhov yaj ywm, tev kom tau lub qhov yaj ywm, koj tev kiag lub qhov yaj ywm rau, muab lub ua rau koj mam. Es yog khiav no ces hais muab ib tug los rau niam Noj no mas maj mam noj. No mas yog tom mas tiv mas thiaj li peb noj tom tau tau. Hnub no yeej yog hnub uas, hnub no yeej yog hnub ua hauj lwm. Tus yog tias neb pheej yuav mus na, twb yog muaj caij rau neb li lawm no ces muab sib nyiam. Ib hnab tus thaib 44 ces koj ywg tau ob hnab. Noj li vam, mus mov hmo no mas ntsia mas peb Hmoob ntsia mas. Muaj koj koj meb mas xav nplooj, nplooj nplooj ne. Noj los nyuaj, tsis tej zaum tej tus tsis tej noj thiab. Vim hais tias koj npaj tau nqaij los cuag lub qhov cub, muaj lub qhov cub tsis muaj nqaij los thiab os. Ci nqaij ci zaub rau es nej noj mas. Los ho ua hauj lwm ces hmo los ces tham ces sai dhau, mas coj ho nyuaj qhov thiab mas muaj lub me qhov nyias mam hau nyias noj nyias thiab ib nyuag haib zog thiab mas ntshe yuav ntev zog thiab. Hmoob hais pab kiam hais tsis pes tsiaj, pluas mov no mas yog pluas mov tsis pes tsiaj. Noj yam tod noj. Cov phom maj zam no neb muab ci kom tau tau seb thiaj noj mas. Kuv noj mov kuv tsis noj koj. Phom maj zam no, phom maj zam no noj rau qhov, muab ci mas cia peb lub es, tom no peb tsis muaj ne, tom nej tsis muaj, tom peb tsis muaj lub ci. Ci cov tom los cov nej tom no thiaj li tsis muaj. Twb muaj siav lawm muaj. Muab lub ci ob peb lub, niam no qhov twg siav ces muab los. Lub ntawm no, lub sab tom puas siav? Peb tus tom no li twb tso, mas koj noj thaum uas me me aiv lawm. Mov nyob zaum zoov. Tsis tau tsuag tsuag, tau tag kiag xwb mas, qhov yaj ywm no mas. Lawv muaj ntau ntau hom no, niam loj loj lawv coj, lawv ho cov niam ho coj los mus zom ua xwb. Hom mas nws ua mos pob hom loj loj mas. Yog peb yuav ua no noj no mas noj hom li cuag cuag no mas. Nplaum li mov nplaum. Yuav tau ib co ntawm qhov soob puam los 1 kis lus yim los zoo ua noj qab li. Qab los kuv tus quas thiab, kuv cab luag luag no noj mas noj mas ua tus kuv noj ua qab li tias. Yuav tus los yim ua ua qab thiab yom, 1 kis lus yim ua ua. Qhov soob puam los. Kuv peb cam cem os mas. Muab cov siav siav kaus rau ib sab. Ces kuv xyoo, kuv tsis nco ces xyoo twg ces xyoo 75 76 na peb mus nij mam kuv txheem no lus no lus tso dav, tuaj nrog peb sawv daws peb mus rau txij yeej li ntses no cov niag ntses muaj muaj nco ntses lawv cov niag ntses coj yog pab tsi os, qhov koj nrog peb noj no li koj niag ntses ruam, cas yuav mus nuv cov ko no mas. Ces kuv tias, kuv mam li, kuv nqa los txog ces kuv muab hau tas kuv ua xub muab tev muab ua laj tas, koj yuav noj yus tus cas qab luaj yom. Kuv coj ntxoov txog hnub no hnub ib tuaj yog cas tias, ub, thaum ntawd kuv tias cov niag ntses tsis qab cas koj ua tau peb noj qab luaj. Tas koj yuav, koj lo lus tas koj yuav hais ntawd xwb. Thaum ntawd yeej hais kiag no, cov niag no mas cov ntses ruam ruam li nej mas thiaj nuv tau cov niag ntses ruam no yog hais no rau kuv li os. Tab sis mas kuv tej kuv muab coj los ces ib ntsis kuv muab los tev muab hau muab tev mam ua laj rau peb noj tas, qhuas los txog hnub no. Cov ntses ruam ua ntses ua qab. Hnub ib nyuam qhuav hnub ib tuaj no xwb mas. Yog tseem coj txog tias ua dab laug yom, thaum cov niag ntses no koj muab ua tas peb noj ua qab kawg yom. Kuv xav ceeb kab li. Tam no tsis muaj lub ci cov tib ci. Tsis nuv los mus yuav tiag. Li cas los yus thiaj li ua. Ua li qab qab, ntses mas tuav ua ntses. Nej saib zoo li noj txog tsis txog plab tsau tuaj mas tsau ntev kawg ua. Rau tias peb mas peb nyiam noj ces tsau no ces yog tsau na yom. Yog koj maj mam noj no ces peb yeej hnov tsau thiab ntag. Tsau no mas tsau li os, koj maj mam noj ces peb tsis pov khawv no na. Tab sis mas thaum tsau yeej tsau thiab no. Tas lawv pheej ua thiab los koj ua no ces zoo koj kub tsis pes tsawg thiab tab sis mas yeej noj tsau thiab no. Tej no, tej no ntshe zoo li no uas pog leej nyob tom tab laj xwb, hais ncaj hais tias tsis tab cai li tias tsis tau. Peb tom no peb ci tsis tau ntses noj, tom nej puas ci tau ntses noj? Tej noj tej qua los peb tsis ci li, peb nkees nkees ci. Kev noj kev qua. Muab tso rau saum koj ci. Lub no tias yuav tsum ci lub tais ntawd thiaj li tsis qua. Yog koj ci saum no ces kub tais tsis tau na. Cov ntses na, muab ci cov lub uas tais fromage na es thiaj li tau noj. Cov ntses, cov ci mas ci saum no tau, ho cov ntses mas ci saum no ces mas tev tsis tau lawm. Es muab uas yog tias muaj chaw ces muab cov ntses ci os lub tais ko noj ntag. Kuv me nyuam yuav tau li no rau kuv tib si no, noj yog xwb, laj kov. Laj kov, ces mas ua li koj yuav yuav tsum nyiam noj, nyiam noj. Hauj lwm ntau thiab. Yog tsis nyiam ces zoo nkaus li noj, mas mam ci mam noj yom. Ua cas yawm Npliaj koj cia li khiav mus zaum quaj quaj tom koj na? Ua ces ntub mus txog nram tsev os. Yawg quaj tias maj mus tsev no. Nyob pliag mas. Ua li kuv zoo li koj yog tias tag kis ua li 5 moos koj hauj lwm, 6 moos 7 moos koj hauj lwm lawv tseem cem ces koj los tsev xwb no. Tus quaj rau koj xwb tiag tiag no. Tam sim no nws mas ua lwm ntev, nws koj tuaj txog xyoo no nws hais koj li. Koj ua hauj lwm tsis tsaug li. Nws tsis hais koj li lawm. Tam sim ces lawv ywg koj, tsis hais koj. Ua hauj lwm ntev thiab yus los, koj mus li tsis los lawv tsis hais. Yog tias cov tshiab mas, yog tias ua neeg tshiab mas tsis hais, yog no ua 40 xyoo no nyob, 60 xyoo yog lawv tseem cem ces kuv mus tsev xwb, yog lawv tsis hais. Niaj hnub no, nim no koj los lawv tsis hais koj li na. Yog tias qhov maj txaus li 1 2 3 mus ces lub vij cas tas los kuv hmoov phem tag yawg. Kuv coj kuv niam tub mus tom Xav, mus txog tom tsev no, tias qhov chaw no mas tsis muaj chaw ntes dab mas ib mus cas phauj khoom no. Kuv yuav muab kuv lub tsheb qau mus ntes tawm pas ci no. Kuv thaub qab kiag mus muaj ib lub los tas los kuv thaub qab lawm, lub uas nim no hu ci na nrov kiag teb no xwb mas kuv plawg kiag no kuv cia li nrov toog rau uas lub sim lub tsheb. Kuv thaub qab na. Koj thaub mus rau lub sim lub. Es ua nws ib daig nram qab tawg kiag li. Ces noj mov tas ces los ces wb ho mus pem Xav Loos no los, ces mus txog ntawm tias lub qhov pua tias ncaim ces mus coj ntawm no. Lub loj loj, lub qhov pua loj ces ncaim ces txoj mus coj ntawm xwb no. Es twb tsis pom muaj pa no, nim no radar zoj twg sav. Muaj los mas tab no mas twb tsis pom ne. Ces txog lub qhov pua li cas kuv tsis pom muaj radar kuv mus kiag 100 mev tod flash kuv kiag. Ces thaum flash kiag na, tau me nyuam mos yuav zus yog 90. Kuv niam nyob tag yuav zus 90 tab sis kuv nyob 100 mev. Yog lub ntawm uas lub ntawm xav lub qhov pua no no, no kuv kaj tias yuav me nyuam mos yuav yog 90 lawm, mas tab sis mas thaum flash kiag kuv tsis ua cas kuv nyob 120. Tab sis mas kuv tsis pom radar thiab, tsis pom pa no. Tej zaum koj pom daim pa no tsis pom, koj mus lub chaw xam tsis pom radar li muaj thiab. Ces tej zaum li ua tab mas lub niag qhov pua no. Tab sis mas cov tsis, ces ob peb lub tsheb thiab no yog ces kuv, cov peb xam kev thiab, thiab no ces lawv cov ob peb lub lawv kuv qab ces kuv cav txhob ua ti kuv thiab no. Tab sis mas yeej tuaj li os. Lawv nyuam qhuav sau ib daim ntawv lub a thiv tas tuaj ces kuv cov uas nim no xyooj ntawd tsis muaj tsi lawm ces lawv muab muaj plan rau kuv lawm. Tab sis mas lawv tias tus txog lub yim li yog tsis kaus mi zawm ib qho a xyooj lawm thiab ces lawv muab no. Kuv xev 3 xyoos. Koj txog 200 ces 30, koj tshaj 30 kilometer. Li cas xij, 135 hauv, 35, 135, 300. Tshaj 30 ne, 23, 130, tshaj 23. Kuv kaj tias ntu kev ntawd mas ntawm li cas los yuav yog 90. Koj hla teeb liab tso puaj, puaj ib puas 35. Cov pem me tshiab ces tej du lug yog. Pem me tshiab tam sim no tso puaj xwb, tej du lug tam sim yog. Ces kuv mus tso pem ces mas kaum hmo, ib tsaus ntuj ces neb no mus los tas neb mus los neb mam los. Neb mus no mus tas ces tsa mus txog 8 moos.